K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Sa' li kutan jun chik eb' li tenamit li ke'kanaak chaq junpak'al li palaw ke'xk'e reetal naq jun ajwi' li jukub' kiwank aran ut li Jesus ink'a' ki'ok chisa' rochb'eeneb' li xtzolom, xjuneseb' b'an koheb' li xtzolom. Ab'anan wankeb' kok' jukub' ke'elk chaq Tiberias ke'wulak nach' rik'in li na'ajej b'arwi' ke'wa'ak. Naq ke'ril eb' li tenamit naq maa'ani chik li Jesus aran chi moko eb' li xtzolom, ke'ok sa'eb' li kok' jukub' ut koheb' Kafarnaúm chi xsik'b'al li Jesus. Ut naq koxe'xtaw junpak'al li palaw, ke'xye re: At Tzolonel, jo'q'e xatk'ulunk arin? Li Jesus kixsumeheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere, nikineesik' moko rik'in ta naq xerilatqeb' li xninqal ru eetalil, rik'in b'an naq xexwa'ak ut xexnujak. Chexk'anjelaq moko chirix ta li tzekemq na'oso'k, chirix b'an li tzekemq li ink'a' nalajk na'oso'k, a' li naxk'e li junelik yu'am. A'an taak'ehe'q eere xb'aan li K'ajolb'ej, xb'aan naq a'an a'in li xaqab'anb'il xwankil xb'aan li Yuwa'b'ej Yos. Eb' a'an ke'xye re: K'a' raj ru tqab'aanu re xk'anjelankil li naraj li Yos? Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Li k'anjel naraj li Yos a'an naq chepaab' li taqlanb'il chaq xb'aan. Raatin li Qaawa'.